Öksürmek kalp krizi gelişimini önleyebilir mi? Yani göğsümüz ağrımaya başladı, kalp krizi geçirdiğimizi düşünüyoruz ve hemen öksürmeye başladık. Evet, yaptığımız bu hareket kalp krizi gelişimini önlemeyecektir. Ama öksürük refleksinin avantajı var. Özellikle kalbin alt ve sağ tarafını tutan kalp krizlerinde nabız ve tansiyon düşüklüğü olabiliyor ve baygınlığa sebep verebiliyor. Bunu hissettiğim zaman öksürmek yani öksürme refleksi belki kalp krizi gelişimini önlemeyecek ama bizi bayılmaktan kurtaracaktır. Aynı şekilde mesela anjiyo yaptığımız hastalarda nabız ve tansiyon düşüklüğü oluştuğunda biz öksür deriz. Ya da dişçi koltuğunda yattığımızda nabız tansiyon düşüklüğünde bayılacak gibi olduğumuzda öksürmek faydalı olabilir. Ya da kan tuttu bizi, bayılacak gibi olduk. Öksürme refleksi bizi bayılmaktan kurtarabilir. Nasıl öksüreceğiz? Peş peşe ve tekrarlayan şekilde. Evet, öksürmek